Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat napa ong-ong tan mai-mai mi wa sapat hantai tan hatian-tian sapat-sapat tuk pi kong ratui ti dalam Facebook. Tan salam hormat meng matan Seattle, ti krong Seattle, wilayah Washington, napa tian-tian kong ratui tang pi. Mengklam ni lan hu live menggeng zakat fitrah, tan lan live ploh lan lop nyu kla wa ke yo lan tu lu dai, ploh nau lem yai, lan hu em yai nem lu atau kene na, bo, oleh sebab inan lan lop nyu kla wa, tan gai ni insya Allah lan harap lai Allah Subhanahu wa Taala beri hu beri tu yong klam ni kai o nyu tu we, tapi insya Allah hu sempurna jeng aset. Zakat fitrah, insya Allah lem yai pena-pena untuk tai sai paham ke yo lan hu mong tekei tan yah lai yah tian-tian atau tai sai khan hu ke su tebok menggeng zakat fitrah, insya Allah su nau comment lom poh penui ka kala mai, cek le cek lem pi comment nan, ka su na insya Allah, lan ya lai kuasa, lan akan hi jawab, ya lai kuasa jawab o, lan akan hi tuah tebok na kai. Tan te thao yah ong Imam Nawawi rahimahullah ke lai lai kong wajib zakat fitrah nam kenai nan yah meng awal melam, meng melam raya. Misalnya lah hapin lai ke gai raya nam kenai nan nan melam raya ni nai, melam ni nai. Nan yah cap dem wajib zakat fitrah na yah. Tei nan to ti dalam mazhab Syafi'i nam kenai nyo khilaf hong tian-tian kong nengkau nan to pai, misalnya pai engka ngiu nan, nyo ya hong ulama neng kat koh kom lai mana waktu harus na, nengkau harus menghlai mai. Tei nan to ti dalam mazhab Syafi'i, tian-tian lo mazhab Syafi'i, nan yah kong harus zakat fitrah na meng awal bulan Ramadan maya. Mana hapin lai temau bulan Ramadan, zakat fitrah ho ya. Panani ia le waktu harus. Tan hapin lai tian-tian i boh ulama neng atau tian-tian kong pai tui ulama-ulama kong kat koh seman ni atau ulama atau mazhab Hambali kat lai lai kong harus suak zakat fitrah nam kenai tua gai telau meng ya. Panam ta ulama lai nan gai, tapi kong mu'tamad ti dalam mazhab Syafi'i kenai nan, nan ya hapin lai ya temau Ramadan, mana waktu harus zakat fitrah ya. Nah, plah hapin lai mai cik japa kai ya na, panan waktu siam, waktu kong afdal. Tan waktu kong wajib nam kenai nan yah waktu hapin lai temau melam raya, panan waktu wajib. Tan tian-tian ta pue salam lan atau ta sua kuni lan hoka i o chang lan pai plo bisa jana, insya Allah lan telap na i wa, tan lan akan hi jawab, yah lai lan kuasa jawab khan masalah-masalah kong na tian-tian ta sua lan, yah lai hu masalah sua. Tei nan ong Imam Nawawi ke lai lagi, "Fatukhraju amman mata ba'dal ghurub." Tan pegai neu na atau me me atau neu nam kenai na. Pue suak zakat, pue menuih kong metai atau le but ceh cik na suak pue menuih kong metai, ba'da ghurub, ba'dal ghurub, metai hatai meng e gai temau. Maknanya lai ke gai ya pemlam ni kat pih mo nai. Mana hatai meng e gai temau ya. Ti tau nan na, wali kat na, atau gang kong iak chong yau kat, walaupun neu kat, walaupun pesang kat, atau mana wali gang kong tai na. Yau suak zakat fitrah pe kat, wajib pe suak zakat fitrah pe kat. Tei nan maknanya lai gang hlai ya kong nyo to, kat to te dalam bulan Ramadan, mai ploh nam tai dalam bulan Ramadan, ko wajib suak zakat fitrah gai. Duna man wulida. Duna man wulida, maknanya lai krai meng gang kong dih tepui. Tei nan poh penui LP ni ong Imam Nawawi lai hapin lai ya bokat, misalnya neu na dih tepui. Hơtai mơ̆ng Maghrib lŏ. Hŏ wajib sŏ zakat ôh. Hŏ wajib ôh. Nă. Yua kơ jing anăn, kơ yua lĕ, kông sŏ zakat năm kơnai nă, anăn yơh sŏ zakat kông wajib năm kơnai gang kông tŏ tơlăm blan Ramadan. Pluh mơnuih năm kơnai anăn, kơt đih tơpui hơtai mơ̆ng blan Ramadan. Ten ten yol pluh mơnuih nă. Yol bơni ñu čơbai sĭt nao, lĕ yua kơ jing nư ƀu đih tơpui mlam rơya anăn pô hŏ wajib sŏ zakat ôh. Kơ yua đih tơpui mlam rơya năm kơnai nă, đih tơpui hơtai mơ̆ng Ramadan. Ramadan nă pih ñu ti antara ê gai tơmâo. Hơpian lai ê gai tơmâo ƀu gai ƀôh ê blan, ƀu kê ya yơh, mơna Ramadan nă pih gai anăn yơh, mơna slah Ramadan yơh. Ƀu hơpian lai pih Ramadan yơh kơnai nă, hŏ djŏ wajib sŏ zakat ôh, hŏ djŏ wajib sŏ zakat ôh. Tapi masalah ni anăn kơ ñu tơƀô̆ hŏng masalah, anăn kơ nư kông tŏ ti tơlăm tian nă, kông tian năm kơnai nă wajib sŏ zakat bơgai ôh. Nă, kông tian năm kơnai wajib sŏ zakat bơgai ôh, ti anăn tian thâo yơh, tian tian gang kông tian năm kơnai nă sunnah pơ kơt sŏ zakat bơgai, tetapi hŏ kăn wajib ôh hĭng kơ kơt tơbiă mơka. Tơbiă mơka ƀăn wajib. Tapi tơbiă mai kơnai nă, anăn kơ tơbiă tŏ tơlăm blan Ramadan, atâo tơbiă lơngiu mơ̆ng blan Ramadan. Ŏng Imam Nawawi lĕ tu nă man wulid pini anăn, anăn yơh gang lai kông đih tơpui lăm mlam blan Ramadan, lăm mlam ya nă, mơna kơ đih tơpui tơbiă lơngiu mơ̆ng blan Ramadan yơh. Pô hơpian lai đih tơpui lơngiu blan Ramadan, mơna ñu lĕ hŏ wajib sŏ zakat ôh. Đih tơpui lăm blan Ramadan kơ ƀăn sŏ zakat. Lăn harap lĕ tian tian yol pô pơnuih kơt. Nă. Ti anăn kăn lai lĕ wa yusannu alla tuakhkhara an salatihi. Dan sunnah čuai bơgai gang kông zakat fitrah anăn ñu pơtê hĭng kơ smiăng bloh. Nă. Mơna ñu lĕ siam ñu kơnai tơgai, zakat ñu, sunnah ñu, jơlan Nabi pơđao, dan hŏ pahla lu năm kơnai ti sŏ zakat tơlâo mơ̆ng smiăng. Pô hơpian lai smiăng bloh, yơh pơ wă lăn akan him yai, lăn yai pô pơnuih ŏng Imam Nawawi kơ. Wa yahrumu ta'khiruha an yaumihi, dan haram ta'khir pơtê mơ̆ng hơgai ñu. Pơtê mơ̆ng hơgai ñu. Mơna ñu lĕ, tŏ ti tơlăm mazhab Shafi'i năm kơnai nă, kơt khăm yai lĕ, pơtê mơ̆ng smiăng nă, makruh. Mơna hơpian lai kơt sŏ. Hơpian lai yơh pơkơt sŏ hơtai mơ̆ng smiăng bloh nă, bơnăn makruh. Hơkơ mơna makruh, mơna sŏ năm kơnai nă hŏ. Tetapi hŏ pahla ôh. Hŏ pahla ôh. Mơna ñu klah gŭ, tetapi hŏ pahla ôh. Ti anăn kơ lĕ waktu nă, waktu makruh. Tetapi pơtê hĭng kơ pih hơgai anăn, ñu anăn haram. Ñu anăn haram. Dan tian tian, lăn tôm yai gơ̆ng khilaf ulama ni ŏng tŏ čuai pơ Indonesia, atâo čuai pơ rơneh rơneh, atâo tian tian kông tơpai mă lĕ, yơh anăn nă hŏ amal tui hadih ôh anăn. Hadih kông Nabi sallallahu alaihi wasallam hŏ bersabda lĕ gang hlai yơh bloh ñu sŏ zakat hơtai mơ̆ng smiăng bloh, mơna ñu anăn sadaqah thâo mơđa. Tian tian tơmăt hadih ni yơh tuan tuan kơ tôm yai. Mơna ñu lĕ hơpian lai smiăng, hơpian lai sadaqah, hơpian lai sŏ zakat, gang lai Nabi, hadih anăn Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lĕ gang hlai yơh bloh sŏ zakat hơtai mơ̆ng smiăng bloh nă ñu anăn jing sadaqah thâo mơđa. Nă. Hŏng sabab hadih anăn ñu mta khilaf paham nă. Kông jing sadaqah thâo mơđa năm kơnai nă, mơna ñu lĕ gang hŏ tơtul mơ̆ng fitrah anăn ôh, atâo gang tơtul mơ̆n, tetapi ñu hŏ pahla ôh. Nă, atâo tơtul mơ̆n, bloh ñu hŏ pahla ôh. Yơh anăn yơh jing, tŏ ti tơlăm mazhab Shafi'i năm kơnai kơt lĕ, kơt čĕ lĕ kông pơtê năm kơnai nă ñu thum makruh mơ̆n. Ñu hŏ kăn lĕ haram nă ôh. Kông haram năm kơnai anăn yơh pơtê hơgai anăn nă. Mơna ñu lĕ čang pih hơgai anăn kơ ƀăn tơgai nao sŏ zakat fitrah, mơna lĕ hơgai ni hơgai ya ni. Pô hơgai ni tơgai hŏ bum sŏ zakat, tơgai hŏ zakat fitrah čang hơgai pơkê kơ bơnăn nă ƀăn haram nă. Ti anăn mazhab Shafi'i năm kơnai kơt paham čơpă hadih kông lĕ sadaqah thâo mơđa anăn, anăn yơh ñu anăn makruh. Nă, mơna ñu lĕ sadaqah hơgai, tetapi hŏ pahla yua kơ zakat fitrah ni ôh. Wallahu ta'ala a'lam. Ti anăn masalah ni ñu khilaf ulama pi anăn. Yơh anăn yơh tian tian hơpian lai tơpai hŏng tuan lai nă nă. Tuôn nơ kơ pai mơ̆ hơkah yơh. Msĕ lĕ hơpi lĕ tuôn lai lĕ kông lĕ hô sah ôh, atâo lĕ kông lĕ hô sah ôh, atâo lĕ hô sah kơni ôh, kơ lĕ bơnăn năn, wăktô nơ, wăktô haram yơh, wăktô hô sah ôh yơh. Nơ, mơnăn ñu lĕ tơwă tê, tơwă fitrah yơh, hơpi lĕ tơwă fitrah tê ngai pơ, bơnăn yua ngă pia, pô pia, pia piên wơ̆. Nơ, sui anei lĕ, hơpiên lai yơh, pô tê hô tăn zakat fitrah ôh, hĕng kơ smiăng plô. Plô lĕ hơpiên lai yơh sŏ zakat fitrah mknei năn năn hô klah gum ôh. Pô yua ngai pơ wơ̆, ta tê tê nơ tơwă fitrah. Nơ, tơwă fitrah. Pô hơpiên lai tơwă fitrah năn mknei năn kơ tê brei pia piên wơ̆. Tê năn masalah năn ñu ngă pơgai tơgai năn mknei năn ñu hina atâo ngă bê thêm tĭl. Yua năn năn čang lŏ mazhab Syafi'i năn mknei năn kơ lai lĕ wăktô năn wăktô makruh. Hơpiên lai tê pơtê năn mknei năn mơnă makruh. Tơtapi hơpiên lai bơ tơgai sŏ zakat fitrah hơtai mơ̆ng tê smiăng plô năn năn mơnă ñu tê klah gum gai tapi kĭn tê ñu năn makruh. Wallahu ta'ala a'lam. Masalah anei ñu mta khilaf. Ñu mta khilaf ti antara paham hadis. Hô kăn lĕ mơnă khilaf gah păn tui hadis ôh năn nô, tian tian nă. Tê ti mlŭ čuê lŏ mazhab pă năn mknei atâo ulama, ulama pung pung lăm ugama Islam tê mknei hô kăn ngă khilaf hŏng akal yang soh ôh. Mơnă khilaf năn hŏng paham ayat Quran dan paham hadis. Pô ti tŭ mnơ̆ng năn tơgai hô paham yua kơ ulama pung pung paham ôh năn bai čih lĕ ulama anei hô păng tui hadis ôh, atâo ulama anei hô păng tui ayat Quran ôh. Yah lai bơ kăt hô păng tui ayat hadis, păng tui ayat Quran ôh năn mơnă kăt mơ̆ kơ păn wơ̆, păn wơ̆. Tê năn găl găl ulama Islam kơ păn tui Quran dan păn tui hadis. Tapi yua kơ čing ñu mta khilaf kơ yua mai mơ̆ng paham ayat Quran dan paham hadis. Yua năn hơpiên lai yơh ƀôh tơgai pai pai nă ƀôh ƀôh gang lai yơh pô lai čŏng mơ̆ng tơgai nă, tê ka lai gang čŏng čuê, tê nă tuah i i. Năn kơ kăt yơh pơ čing kăt lai i năn. Maksud yơh pơ čing kăt lai i năn. Msĕ ñu mta khilaf ulama ti antara năn kơ zakat fitrah anei năn ñu năn wajib, atâo ñu năn fardu, hŏng wajib yua kơ, atâo ñu năn wajib tê hô kăn fardu ôh, atâo ñu năn sunnah. Tê năn hô klâo khilaf ulama. Ulama yang kơsa lĕ ñu năn wajib dan fardu yua kơ. Ulama yang kơdua lĕ, zakat fitrah năn mknei wajib, tơtapi hô kăn fardu ôh. Ƀôh ôh tian tian, tê tăng tăng tê čngăl lĕ, gang kông pai ôh lĕ čngăl lĕ. Hê, yua pơ anei, wajib hô kăn fardu ôh anei, năn fardu hŏng wajib anei bơ wơ̆ năn. Săt kơ lĕ nă kăn hĭm jai khan săt. Dan ulama yang kơklâo kăt lai, zakat fitrah năn mknei sunnah. Năn kơ kông gang lĕ sunnah, atâo gang lĕ fardu năn ñu hô tơlăl gơ̆ ôh, hô tơlăl yua kơ. Gang kông lĕ fardu năn mknei năn yơh, jumhur ulama, sahingka ulama, yua kơ ông Imam Baihaqi. Ông Imam Baihaqi dan ông Imam Ibnul Munzir kăt lai lĕ ijma ulama lĕ zakat fitrah năn mknei wajib. Wajib. Dan gang kông lĕ sunnah năn, ñu hô mnuih lĕ sunnah ñu yua kơ čang ông Baihaqi dan ông Ibnul Munzir kăt lai ijma ulama, kơ yua ti tŭ mnơ̆ng mai năn ñu khilaf kâo nă, khilaf nă ti ngŏ sanad hadis. Sanad riwayat mơ̆ng mnuih kông lai mai nă. Tê năn tê sanad nă, gang kông pai klong klong, dan hô kăn tơmơi nă tơlăm ôh, kơ yua masalah khilaf. Hơpiên lai khuañ yua ƀol kâo ti tơlăm ulama năn mknei tê tơmơi nă tơlăm nă ngă pê tian tian hô pai ôh nă phing lô. Yua năn nă dan hô kăn jai pơ năn ôh, kăn jai lĕ tơgai nă kơ, dan jumhur ulama lĕ zakat fitrah năn wajib. Nă, zakat fitrah năn wajib. Kơ yua mơ̆ tui hadis kông Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis mơ̆ng Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala an, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam farrada zakatal fitri sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi sallallahu alaihi wasallam hô čĕ fardu. Hô čĕ fardu. Tê năn hadis anei lĕ čĕ fardu. Pô yua kơ čang hô ulama kai lĕ hô kăn fardu ôh, ñu năn wajib mơ̆n hô kăn fardu ôh. Hai kông lĕ zakat fitrah wajib, dan hô kăn fardu ôh, năn yơh mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi năn lĕ zakat fitrah anei wajib, hô kăn fardu ôh. Čŏng kơ i pơ ti antara wajib hŏng fardu ti tơlăm mazhab Shafi'i, mazhab Hanafi, mazhab Shafi'i năn čơpă wajib hŏng fardu năn mơnă sa mơ̆n hô čŏng kơ ôh. Tơtapi lăm mazhab Hanafi năn, Fardu nă kgai, dan wajib nă kgai. Hơki fardu? Fardu năm kơnei găl hukum kông hâu mai mơ̆ng dalil qat'i. Dalil qat'i, dalil yăm ta tua. Ha sa iêu dalil qat'i, yang kơtua iêu dalil zanni. Iêu mơna dalil qat'i, năn yơh dalil hâu mai mutawatir. Tơ năn hơki kông tŏ lăm Qur'an năm kơnei năn yơh mutawatir. Hơpin lai pô lai čơbaih, pơ năn qat'i yơh. Hơpin lai pô lai čơbaih, pơ năn čang fardu yơh. Tan hadih wơ̆. Hơpin lai Nabi sallallahu alaihi wasallam lai mai nă. I hadih năn nă kơ hadih năn mutawatir atau hadih năn ahad. Iêu mơna mutawatir năn riwayat kâo lu. Iêu mơna mutawatir năn yơh riwayat kâo lu. Iêu mơna ahad năn yơh riwayat kâo tơki. Ti tơlăm mazhab Hanafi năn hơpin lai hadis mutawatir hâu hukum mă čơbaih, čơpă hukum năn čĕ ti tơlăm fardu. Tapi hơpin lai hâu mai mơ̆ng Nabi, tan hadih năn sahih gai, tetapi hadih năm kơnei năn ahad nă. Čơpă hukum năm kơnei lĕ mơ̆ng fardu, mă čang wajib. Tui năn nưh ti antara wajib hŏng fardu tŏ tơlăm mazhab Hanafi yơh lĕ tian tian pô khăn thâo lu nă kai, nă pai ulama, nă pai ilmu fiqah. Ilmu fiqah tan ilmu usul, ilmu usul, usulul fiqh. Ilmu fiqah hŏng ilmu usulul fiqh băn thâo gơ̆ng ni insya Allah. Tan maksud lăn, lăn hŭ mông tơki lŏ, yua năn maksud lăn nă tơlăp mă bơ lai. Allah Subhanahu wa Ta'ala hŭ čĕ fardu, Nabi sallallahu alaihi wasallam hŭ čĕ fardu bơih zakat fitrah, bơih zakat fitrah. Wajib nă ti ngŏ hai bơih zakat fitrah, wajib nă ti ngŏ hai mơnơ̆ng. Hai kông wajib ti ngŏ kơ sadaqah, zakat fitrah, yang kơ sa ñu hơlăn kơ wajib. Pô gang kơ wajib, lơkai kơ wajib, kơmai kơ wajib, nư̆ neh kơ wajib, gang tha kơ wajib, nă. Tui năn zakat fitrah ni wajib ti ngŏ tơ̆ng pih kâo, ti ngŏ tơ̆ng pih kâo. Nă, tui hŏng hadis ni. Lăm yai pơnă pơnă asăt kơ yua lăn čĭ tal mông. Tui năn kơ zakat fitrah nă zakat hơdôm. Tian tian năn kơ sŏ zakat fitrah nă zakat hơdôm. Tŏ ti tơlăm mazhab Syafi'i năn yơh zakat fitrah kơ săn ha kơtăng. Iêu mơna ha kơtăng nă ha thăng. Nă ha thăng iêu ha kơtăng, ha kơtăng. Ha thăng nă kơgai, ha kơtăng nă kơgai nă tian tian nă. Tui năn ha kơtăng nă hơdôm mă. Ha kơtăng năm kơnei năn, yua lĕ kơ tơ̆ wơ̆, mơnuih kông tơ̆ nă ulama kông tơ̆ pơgah. Ulama Islam tê kông tơ̆ pơgah mơgai ni hŏ khi lah tua. Kông lơbư nă khi lah tua. Yang kơ sa ñu kơ tơ̆ nă ƀôh klâo klô, klâo klô pơgah, dan ulama yang kơ tua tơ̆ nă ƀôh tua klô mtơh. Nă, mơnơ̆ng kâo tơ̆ nă ƀôh klâo klô, mơnơ̆ng kâo tơ̆ nă ƀôh tua klô mtơh. Tan phiă lu kông lăn thâo lăm mazhab, mơ̆ng ulama, ulama sơmăn tê mơgai ni, tian tian kông pai kơ Hmsia, pai kơ yua kơ ong Syekh Qaradawi, tan ulama kai, phiă lu phông kah plai Hmsia nă kơ tơ̆ nă ƀôh tua klô mtơh. Nă, tan ulama kah kơ Saudi, tan plai găp čơmnư sê kah Saudi nă kai năn, kơ tơ̆ nă yua kơ ong Ibnu Baz rahimahullah, kơ tơ̆ năm kơnei nă ƀôh klâo klô. Tui năn tian tian ñu ƀôh khilaf lĕ tua klô mtơh atau klâo klô. Hơpin lai pô ñu khilaf yua năn ôn tŏ pă sơat gŭp tơgai năm kơnei tơ mư̆ klâo klô nao, lơbeh nă siam čeng kơgang. Tui năn tơgai sŏ zakat năm kơnei klâo klô nao. Nă klâo klô pơgah nă siam čeng tua klô mtơh. Kơ yua tua klô mtơh hŭ ñu kơgang, tui năn lơbeh siam čeng kơgang, kơ yua hơpin lai kơgang tê tơwa hă pô, hơpin lai tê lơbeh tê hâu pahla lu. Tui năn ñu mta tơ̆ ñu yua năn. Masalah yang kơtua kông mơnuih tơ sua kâo, tan tơ kơmlah kâo, hơpin lai plan sadaqah fitrah mai atau zakat fitrah mai tơ kơmlah kâo yơh. Hơpin lai plan lai hô gơ̆ng msao kâo yơh tian tian. Islam tê mơgai ni nă, hơpin lai tal plan ngă kĭ nă hô gơ̆ng msao kâo gơ̆ng nă nê kơ yua saitan ñu tơ čơpa tơgai. Msao lĕ plan msao kâo gơ̆ng tơmơ. Plan ya kơ sao kâo gơ̆ng tơbiă ya, năn kơ ya ƀôh i plan atau ƀôh ô. Pô plan sŏ zakat fitrah, jăm sao kâo gơ̆ng zakat fitrah, năn kơ zakat lui hâu ô, atau zakat pơgah soh mơ̆n, nă. Tui năn masalah ni năn kơ zakat čeng lui hâu ô, hâu khilaf ulama nă pă tua phông, nă. Ti tơlăm mazhab Syafi'i, mazhab Hambali, hŏng mazhab Maliki, kơ lĕ hâu sah ô, la yujzi, mơna ñu lĕ hâu sah ô, hơpin lai tơgai sŏ zakat năn hŏng yôm, sŏ zakat hŏng yôm nă hâu sah ô, nă. Tui năn pơgai sŏ zakat hŏng makanan. Sebab ñu ipai, sebab ñu Nabi sallallahu alaihi wasallam, telal ñu, Nabi sallallahu alaihi wasallam, tơ i telal na, tian pang lăn ñu čebai, ngat pang lăn mluk na, atau pang lăn hu čebai o, gai tai na, tơ lai pe lăn ke hu tuôn ni mjai hu čebai o, tuôn ni mjai ke hu kom ya bun nai, atau kene nai, pue pang lăn pue yol ñu čebai. Pi lai yol čebai o na, ngat yol mluk, bloh nao, lai pe lăn. Na, pue yol čebai. Lăn hui mnuih sia na kena pang sa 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 na bloh na pengi hi lai pe tuôn lo, mnuih kau na pengi hi comment pe tuôn lo. O tuôn ni, ni tuôn ni te. Tapi gum ai nam kene hop gum ku pe ñu čebai o. Kau ia ñu čebai ka na, tian pang lăn čebai. Klau ulama nam kene klau mazhab kong lăm yai nam kene na ke yua kat mŭ telal mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam lai farrada zakatal fitri sa'an min tamrin. Na, maknanya lĕ Nabi sallallahu alaihi wasallam hâu pao mơnggưng zakat fitrah nam kene hŏng makanan, hŏng pơdăp ƀơ̆ng, hâu mta pao gưng lui kăng o. Ini na klau mazhab nam kene na. Kat lai lĕ hâu sah o, hapien lai ya pơtê sŏ zakat fitrah hŏng yom. Sŏ zakat fitrah hŏng yom. Hasa mazhab nan yơh mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi na kơ lĕ sah sŏ hŏng yom. Kơ yua maksud kong tê zakat fitrah nam kene na. Hâu kăn maksud, kau ao ñu tơ tŭ mê kai. Bloh nao lăn tal mông ơ yam kene na, mông hua sai ơ, ku ni tal mông ơ yam, ñum eo chăng o. Mazhab Hanafi na kơ lĕ maksud nam kene na. Mơna kong tê sŏ zakat fitrah nam kene ôn tŏ ngă ke tian zakat fitrah na ôn tŏ tŏng na pă gang kăn. Pô hapien lai tŏng na pă gang kăn na ia gưng gao gang kăn. Pô hapien lai gang kăn nam kene na. Kăt jăk pŭ yom, mơna tê pue yom. Na, tê na na pin lai tê jăk pŭ lui ôn tŏ plei khăn ao, jăk pŭ lui ôn tŏ hi mŭ lui plei, nư nan nao na ria, na smai hŏng gang hâu lui mŭ pgel, 10 pgel, atau 100 gel. Ba na ria. Tê nan gang kăn na jăk pŭ lui, pgah kơ jăk pŭ, lui kơ jăk pŭ. Tê nan bai mă ia tê sman trai ni na, gang kăn nam kene na, kăn tŏ tê plei Amerikăng ni na. Kăn tŏ plei Amerikăng, tăn kăn plei kâu đĭ mgai ni na. Čơpă kăn pgah na suduh lai o. Kăn nam kene na kăn lui kăng na. Kăn tê tŏ kong hapien lai nư pô tơpiă na smiang ya na nư mă dŏ trai ya mă atau yah, atau čĭ. Plei lui lăn na hapao mă, atau tua pao mă, tua pao lui kâu kăn tua pao đô la na. Atau tŏ đĭ plei Amerikăng lai yah, plei lăn hap na 10 pgel mă, atau 20 gel mă, kai ya ni tŏ plei tê plei ni. Bloh na yah nam kene kăn, pô hâu lui plei nư o. Mơna ñu lĕ kau khăn plei lui plei nư na atau na plei khăn ao phao plei nư na ču ôn tŏ ya smai hŏng gang kau hâu lui o. Kau hâu lui na plei o. Tê nan lĕ maksud kong tê zakat fitrah na ôn tŏ ke, ôn tŏ tŏng na pă gang kăn ôn tŏ plei ñu hâu sbai. Plei ñu hâu sbai suka pă gai ya. Na. Tê nan hapien lai pô pgŭ nam kene na hâu kăn mơna pgŭ ƀơ̆ng soh nan o, ƀơ̆ng na kơ hâu pgŭ, plei ñu sbai na kơ hâu atau tŏng ñu, tŏng gang kăn nam kene na pă gai ya na kơ tŏng ñu gai. Tŏng kăt gai, lăn tơlơi ñu ñu kau ao, tŏng kăt gai pă gai ya. Tê nan maksud ya nan na, tŏ tê tơlam mazhab Hanafi na kơ lĕ sŏ čơng lui hâu. Sŏ čơng lui hâu. Ta nu kăn lĕ ong Abu Hanifah hăt eng o, gang kong lĕ sŏ čơng lui nam kene, ya lĕ tê tui tuah na wơ lĕ mta ulama lăm tabi'i, yau kơ ong Hasan Basri, atau dan ong Abu Ishaq, ong Abu Ishaq As-Sabi'i, tŏ gang ni tabi'in, dan yau nan gai kong sŏ yom hâu, gang kong lĕ sŏ yom hâu ni, tui lăn ia nao dan ulama hâu kha nam kene nan yơh, tê tơlam čơmnom nan gai nan yơh khalifah yang kơlmư nan yơh ong Umar bin Abdul Aziz. Tê nan tôm lăm mazhab Shafi'i ni kăn mŭ tui tôm tôm pô pnuih ulama kong ya Abu Ishaq As-Sabi'i, Hasan Basri, Umar bin Abdul Aziz, dan ulama kai kai na kai nan kơ lĕ hâu ki o gai, mơna ñu lĕ harus, gang hŏm ta lĕ siam o na, tian pang čơbai, gang pă harus ôn tŏ hi sŏ zakat nam kene yom zakat nan, yom zakat nan. Wallahu ta'ala a'lam. Tê nan tê thao lĕ hâu tua khilaf yơh, klau mazhab lĕ sŏ yom hâu o, dan mazhab Hanafi kơ lĕ sŏ yom hâu. Ya nan na tian khăn amal tê pơlai amal na wă. Na, amal tui pơlai, ia nao pơlai, ia nao pơlai kông ñu hâu faidah lu kơ gang kăn nơm kơnei na. Tê koh gum ai na, insya Allah. Atau tun tun tŏ lăm pŭ plai năn, tê koh na nơ̆ng koh, gang kăn plai tơgai năn, djă yơ pơ, tê ia tui gơ̆ng gao tơp kơt nao. Chui pơ tơgai mơ̆ hasa snơ̆ng khia blo, pơ tơgai lĕ kâo păn pơ năn yơh. Hai ngă pơ kai chŏng dơ̆ng pih. Kơ yom gai ni năn, mơnal ulama na pô pơčơ̆ng kăn ulama mơ̆ng kơnei tê tŏ mơnơ̆ng pơ snăng tê gai. Yơ lĕ ong tê pơhăm yơ tê, kơ yua hô tơlăl pĭ ni, ong ni pơhăm yơ ni, kơ yua hô tơlăl pĭ ni năn, ñu ngă pơ tê ƀun gai tian tian. Tê năn tơgai nơm kơnei gang kông awam tian tian yơ kơ lăn ni, gang awam gai, tê năn hô kăn ulama ô na, tê ti yol mlŭ lĕ hô kăn tian tian thâo lĕ lăn ni tŏ bơyai, tê kăn ulama, hô kăn ô lăn tê tơ mơ̆ pô pơnuih gang mơ̆n, pa mai. Pa mĕt, pa bơ tian tian păng ni, ô lăn hô kăn ulama ô, ulama na mơnuih kông puông, mơnuih kông alăm, mơnuih kông kơ thâo tơ̆ng pih hukum tŏ tơlăm Quran, thâo tơ̆ng pih hukum tŏ tơlăm hadis, gah hafal Quran. Imam Shafi'i na tơmăt Quran hơgai hơbăng, hơgai hơbăng, mlam Ramadan, pla Ramadan, kơ tơmăt, măt tua băng. Tê năn ong Abu Hanifah kơ yua kơ ong ulama puông puông na gang alăm alăm lô tian tian. Tê năn phong kơt na băn ulama tơgai ni kơ na mơ̆ pô pơnuih gang mơ̆ng yai mơ̆n. Pô hơpin lai ong tê na gah khilaf kâo nơm kơnei na tơgai kơnei pơ snăng nao. Ti nao mơ̆ hasa kơ kŏ hasa blo. Hơpin lai ong ni mơyai djao yơh, ong kơgai mơyai chŏng yơh. Ngă i năn hô adăl tŏ tơlăm ugama Islam kơ ô. Tan tê hô kăn sifat mơnuih kông ku ô, hơpin lai tê nao jơlan năn, mơnuih kông ku mơ̆ng kơnei tê tuah. Ia kơ nơ̆ng kơ pơlai kơ kŏ, atau pơlai kông tơgai djao pơgŭ, pơdai tŏ tê tơlăm pŭ plai tơ tơgai, wallahu ta'ala a'lam. Tapi hasa ni tê ngă chui tian tian, lăn kâo, msal lĕ, pơtơdang hasa masalah ni, lăn kâo mơ̆ ao kơ ni lăn či tal mông kơ ni yơh, lăn khŏm janh gô sĭt. Hasa ni na, hô kăn lơ mazhab Shafi'i ô. Na, atau tian tian na tuah i wơ na kơ mazhab Shafi'i pơdai ngă i năn, atau pơdai ngă i năn ô. Tian tian tơgai na lĕ hô bơi zakat Shafi'i, lĕ hô bơi zakat lui ô. Bloh tian na mơ̆ lui na sang ong kông ƀơ̆ng zakat na. Ong kông ƀơ̆ng zakat atau mai kông ƀơ̆ng zakat na, bloh ong kông ƀơ̆ng zakat, mai ƀơ̆ng zakat na hô hal ai pơgah. Hal ai pơgah nai. Bloh na tơgai ni mơ̆ lui 10 pơgil, misalnya 10 dola. Lăn tôm lĕ 10 pơgil kơ yua plai lăn na. Klao klao na sum nô lĕ 10 dola. Mơ̆ 10 pơgil nơm kơnei na ba na plai pơgah lĕ mai. Lăn lĕ mai plai pơgah mai, pô mai na chol pơgah mai atau âu na chol pơgah nai nai, pơgah nai, kăp plai pơgah hơi. Pô tơgai na chao pơgah na ba mai chom pô lĕ niat. Na, niat lĕ kâo sa kơ zakat fitrah wajib tê ngŏ gŭ kâo kơ yua Allah Ta'ala, bloh nao tê čĕ wơ bloh tê chol, bơ năn ba na pơgai ong lĕ, ong nai, lăn atau lĕ mai, atau tu nai, lăn zakat fitrah nai, lăn zakat pơgai ong. Bơ năn hô kăn djao tơlăm mazhab Shafi'i ô. Kơ yua kơ, mơ̆n đe yua kơ mơ̆n ƀilŏk ƀilŏ na tian tian, mơ̆n năn năn, mơ̆n ƀilŏk ƀilŏ. Yua kơ mơ̆n ƀilŏk ƀilŏ, lăm mazhab Shafi'i nơm kơnei gah plai, gah pơgai tơgai na, plai pơgah, klam pơgah, atau kim pơgah tơgai na, ba na pơgai gang. Hô kăn mơ̆ lui na yơh, pô na plai pơgah ti mai nơm bloh, pô mai na chol mai, pô chol na pơgai mai wơ, bơ năn ăn ƀilŏk ƀilŏ yơh tian tian, bơ năn hô kăn mazhab Shafi'i ô. Djă iă wơ tun tun lăm pŭ plai masalah na djă iă wơ. Yua lĕ tian tian hô iă čơbaih ô na, yua tơ ăn ƀilŏk ƀilŏ hŏng pô yơh na. Yua lĕ pô tơgai mơ̆ lui na yơh, pô bơi lui tui nao, pô čang na plai pơgah, plai pơgah, pô chol nao, chol mai, chol nao, chol mai, yua năn pô pơgah hal ai na. Pơgah hal ai na, pô plai thâo pih ô, nơ̆ng kŏ plai klao gai, nơ̆ng kŏ plai pă gai, pô ai na chol nao, chol mai, chol nao. Bơ năn hô kăn mazhab Shafi'i ô, tian tian mazhab Shafi'i nơm kơnei tê plai pơgah, mơ̆ pơgah mơ̆ng sang tê nao. Mơ̆ pơgah mơ̆ng sang tê nao. Bloh nao tê ba pơgah nai na pơgai gang kông ƀơ̆ng zakat năn ƀơ̆ng yơh, bơ năn na djao tui mazhab Shafi'i. Na, wallahu ta'ala a'lam tian tian, yua lĕ tian tian tŏ ngă lăm pŭ plai na pơgai su tun wơ. Su ong kăm wơ, ong kăm, ta hô ƀôh tŏ pih hlai čơbaih hlai kơ ô kông tŏ plai pơgah pô chol nao chol mai ni năn, atau lăm mazhab Shafi'i tơgai na đa plai pơgah, atau mơ̆ pơgah mơ̆ng sang mai na. Mơ̆ pơgah mơ̆ng sang mai na, ba nao pơgai, ba nao zakat fitrah pơgai kăn. Hŏ, lăk kâo mơ̆ ao kơ yua lăn tal mông yơh, pô lăn hô bơm năt kai, lăn iă masalah tian tian iă khăn hô su kơ mơnơ̆ng. Tian tian yua lĕ mơyai lăm ta khilaf pô pơnuih pô kơtha, atau lăm mơyai gô đai pô lăk khăt tơgă đai hô ñăm tam lŭ kơ năn kâo tian tian tŏng pơtao lăn wơ na, lăn lŭ pi lai, lăn iă truih truih na, năn kâo tian tian lăm ta su kơ gơ̆. Ƀôh pơgai salam, ƀôh tơ pơgai salam, waalaikumsalam warahmatullah. Jol man, alhamdulillah, very good. Tuan ni yel ana, okay, un pun lo, meyai cebai siam lo tuan, alhamdulillah, sengkem le, penenal kau tu, amin ya rabbal alamin. Salam tuan, bai yeng kan Syafi'i ta yeng zakat tam Hanafi ban ot, kesul le. La ni pan mazhab Syafi'i nang kau zakat ti Hanafi hau we. Maknanya la tgai hukum kong pan mazhab nan hok kan le wajib we te pan mazhab lai plo po to to hong mazhab nan hom ta na lai to o na o. Na, walaupun ma Imam Nawawi kedai, Imam Nawawi gum eng tian tian pai lu mazhab pe nya cebai nau. Imam Nawawi gum eng na, misal jauh ke masalah kong pui. Masalah semak pui na, la mazhab Syafi'i na semak pui na 7 bang jauh ke semak 10 gai. Plo na ong Imam Nawawi na beren mazhab, mazhab na semak pui na gau pui na 7 bang jauh ke 10 gai. Tetapi Imam Nawawi lai kong sahih nyu atau lai kong kat guah nyu atau lai kong sahih nyu kenai na pui na gau thom da man hom ta gau 7 bang jauh ke 10 nan o, wallahu ta'ala alam. Tei nan lepi nan na Imam Nawawi kat so agup kat ya, ke lai kat gum eng na ho pan tui mazhab Syafi'i om pi nan kat pan tui kong hukum mai kong kat thau atau telel kong kat thau le pui nam keni gau thom da man ho kan gau jauh ke 10 o. Tei nan maknanya lai huki o gai apin lai te tui mazhab ke gai apin lai te boh telel kong cebai lai tam te boh atau paham boh lai la masalah nan ya lai te pedau nyu to lampuk plai tgai nan nyu to lebih siam ceng masalah ke gai tgai pan ho, wallahu ta'ala alam, ya lai len chong penel kau Allah Subhanahu wa Ta'ala au pe kelen. Lakau sua set tian tian nung hapi lai keni lan keni o ke yo lan yak dui tal mong na semiang. Lakau sua set lai tgai kelah e hong khen yau ngak nyu, yau ngak ya pe gai. Kafarah gai o, tan kafarah ho mana, makna nyu hake. Kat kelah e hong khen, mana kelah e hong khen nam kene yau ngak ya beng. Hom ta sa tih trau gai lai gang hlai nyu telah e hong khen no. Gang lai kong telah e hong khen no tu sa prong lo. Nyum ta ha sa tih, balen wau hetih nan, lan ho kenal hetih cuba o, tapi tu sa prong lo. Gang kong keni kelah e hong khen. Tetapi hom ta ki o gai, yau pe kat nam kenai, e pia be, e pia be. Na, o kan le kelah e hong khen bapak tu sa prong na plo, e pia, o kan maksud no, pe wajib kat e pia be. Tan masalah, ta lentuah masalah tian tian su nan, tian ho gak ti goh yun, tian ne tian seleh mat kat gak ti goh yun, lano thau yun o tian na, lan kam au, lano thau goh yun o, tapi chang gai lan prai tiu lan ne, ia, prai tiu lan tong ia, nang ko, masalah kong tian su ya pe, insyaallah. Ta gang tu, tian kat sua le tuan ta nek selap hai yeng thwe cemu ai mayat ban ot, yeng pul piak tha la ilaha illallah. Tian tian khan su geng tahlal thau, pada chang kai kai na lan su lan humong o, lan tu, lan chang su insyaallah. Lan tuah masalah lai kong teboh hang kai ni tuan, ba sen cia yeng neu chngai hai penya lui ai ke zakat ai ta ban ti tuan, hukum ni hukum teboh menengka, kong te ke piyua zakat na plai kai ho ho o, to dalam mazhab Syafi'i tu ilan thau ho o gai, tapi mazhab Hanafi ke le piyua ho. Na, mazhab Syafi'i nam kenai na to mlai na jauh so zakat nan. Tetapi mazhab Hanafi ke le ho. Tian tian khan pan mazhab Hanafi pi ni ko, ho ki o gai thau insyaallah. Tei nan, la mazhab Syafi'i ke le piyua ho o, tapi mazhab Hanafi ke le piyua ho, wallahu ta'ala a'lam. Tian to ti, tian Hafiz Muhammad Ali ke to New Zealand. Tian, assalamualaikum. Ke le ba sen cia lui yeng ke cempiak, hai yeng cempiak nek seng dai, ta yeng trau da zakat ot tuan. Misal le gang tebak tegai, tegai ni tebak gang. Te jauh kia nang ko, te tebak gang tu. Misal le gang tebak tegai 1000 dolar. Tegai tebak gang 1000 dolar, mana nyu selah kau ya, ke yua lui ni kan lui tegai, mana lui gang te. Tei nan apin lai te tebak gang, gang tebak tegai, kenai mana nyu lui, lui tebak gang ya. Tapi ya pin lai yang tơwă tơgai so, pô lui năn tal nisab, wajib gai tơgai suă zakat, kơ yua lui năn lui tơgai, wallahu ta'ala a'lam. Hŏ ten ten kông rơtui lăn lơkâo mơao, lăn lơkâo tưh ti lơpi ni ya, kơ yua tal mông lăn smiah suboh, tŏ kun lăn năn tal smiah suboh. Ya lai lăm ya pi nai kơ yua tŏ ya khăn tơgah lo, pi lai ya pi lai bơ ñu pta khilaf, pta kê năn ten ten tŏng text message atau comment wơ lăng tun ya mlŭ pi nai, ya mlŭ pi ni thâo kơ yua pi ni kơ ni năn, kơ yua ya gô đai hŭ ñu păng hŭ tăn o năn ñu pôh pnuih đai pi lai tem ya gô đai năn ñu mlŭ năn. Ya năn insya Allah, hati akan hitam kâo kai, insya Allah, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Un pun lo kông ten ten tŏ sua, tan lơkâo mơao, pi lai gah lai sua, bơ lăn hŭ tăn jawab o, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.